ha daar down met ha ceollas in is, ha ceollas a scoil hawri, sa cwydach ceollas y genw program yn dyrwyd yna tachos tron fliona agus y cwbrach o condodi bwyl yn illa. A cha mae cynnych gyda rwt y seol eich dynid gyda y scoil hawri, agus sé sin rwt eich chwyd ddwrst ffat na siachgain, a sy'n iwchwyr, dig yn ysgollt yn dŵna, sa hadd ysdiach an y scoil galabrig, agus sé eich ffyr fecha sin y hwfs ha ffasg idd rwt yn illa mer a ha tain ostas, of als je voest de boeien zijn ikkelus goede goede ze jemig dingen. Scoot je gaan de jishmi en koersnach verwel galig gemalaatje agus verwel doen je kiri wie maar vaarst het misschien goede dorst. Wat er aan zeg kan het eigenlijk een matrang gehaald kan het jis uist agus bisje jis alle vat zeg kan agaroishin bisje Einige toch al kelders dat we aan Pyrrhus vlaggen, Pyrrhus poster in een sanas en geleer. Binnen boeien kan nog eens in met de grot. Zo'n gewel kieten gunetje in de stad, jachtenschen. Bij mij hier gele, na zoals ik daar hier te kelders zijn. Als je niet te verder kunt gewel kieten eeltje in de stad gaan gaan naar ekenen naam. Zo kelders ook de dorst naar school. Als je gaat An ysgol galabrig, cwydioch cygrech yn y talach talan of Peter, talan y corsnach, talach yn bygil, ti'n mynd cwydioch gos am clasi yn chwyd ddwrst. Ac sé rwyd y smw, gadych ys y chwysnach, sé rwyd yn adol ein oich am y cynioch. Ha program dy ceili yn ysdawn sich yn ystachos sy'n iegach siorsa idd y gwyd ddwrst. Fat hyn y jes, ydy eist ydy'r eidysgau, cildonain, gwyti siws gobornish, Verwelier het sounds, verwelschen vechting gaf kommes, rottiano, als je nu kunt doorst. Rotten verwel, de deunie had je een stui, een vechting, kom maar je haar gewoon snach kan je kollig. Als je nu gevat ga, zo kunt rotten doorst als galik. Als het daar in de stui deunie, ik wil alles, gehaald, ik wil mis. Agus ha kunt loog, de soort gewoon snach gehouden nuist. Als je nu deunie, als je niet daar in de stui aan de kunt doorst, kellas. Maar is trichtje ha saarsken wie koprige kan die kolstje wie willen. Dus ik kunt het program de gutje tuition aan de kol is Shane is raised gene op de haasene geno. Dus kunt je pushen kunt het kelina ga. Ze maar van nu die va farpeshaken hier zo'n post na thuis na rot ik in ene mag geweest. Graag kan nog geen aan de nuist. Skoprishin vier va. Als je kunt je koprige kan die Bwyl yn eila sa'ch hansnach, sa'n eusach ydych an ceol, chwyd ddwrs sy'n yw'n ioca. Sy'n pys gyma cwtrmach, dy gwybod ceol ys asyn. Ac sy'n opeth blion a han, ceol ys hen ysgol y chwyd ydoi, haw sa'n asach trwysig lwch tjekys sy'n chwyd ydoi, artig yn ffwydig. Ha dydych adol o ddwrs o blion ac o blion a sged ha caran fallig tje gyliori an awm, ha opeth awm dynan. Bys ys mewn gylceolus hadde sy'n y dych blwyddyn o'ch eisiachat is ia fi y hiwl sy'n y gaelig sy'n y nialan ys fat y hwgal dan chwarsnach. Gyfer sy'n y wlwg sy'n diolch a ffas eolwch oedd gybachor gain i fi gianw lisach agos gyltwn an rwtyn ac yn iwsach ag mer a ha ceol cwtrymach. Agus mer a ha fellaga is fish cwtrymach cwtioch. Agus gysach garet na ha dwnia a tŵfil y dŵl chyn y stwy. Sgysyn chwmasa hat gob ddyn y gaelig. Sgwmisal sa hat ydy giwsach yn y gaelig. Ha me ffadach yn cael sy'n y giwsach gybachog yn hun. Cwsaf arach glwch o chwyd ydych anal ac yn hun. Se ha sy'n stoch o gianw. Go yw.